Amahoro cane mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, umutohoji mu mico kama y'Uburundi. Ndi kumwe n'umukurambere muramumenyereye yitwa Misago Beda, tugira tumubaze Mutama, imiryango y'Abarundi y'aho hambere hari ico uyiziko? Imiryango Ego, y'Abarundi, ego, imiryango y'Abarundi, ego. Nzi umuryango w'iwanje ni Abajiji. Abajiji. Ku ntwaro ya cami mwebwe Abajiji mwari mujejwe iki? Twebwe twakora ibwami. Mwakora ibwami. Yego. Wewe ku bijanye n'akaranga hari ico woba warakora nko kuvuza ingoma canke kwiyereka? Nariyereka nkongera nkavuza n'ingoma. Wewe wariyereka ukavuza n'ingoma? Yego. Mu baganwa woba waragiye kubona ugiye kwiyereka abo bari nka bande? Baganwa nabonye Mwambutsa na Kamatari. Mwambutsa yari umuganwa? Yari umuganwa. Yego. Yari umwami. Mwambutsa yari umwami. Nta rindi zina bamwita? Mwambutsa Bangira Ikenge. Bangira Ikenge waramubonye? Naramubonye. Aha. Uwundi umuganwa nawe woba warabonye? Kamatari. Kamatari waramubonye? Naramubonye. Yari ameze gute mu Inzobe nziza gose y'agahama. Yego. Yego, muremure. Muremure. Yego, mukiyereka rero imbere yabo. Imbere yabo. Bakatugabira. Bakabagabira. Yego, ni nk'iki bashobora kubagabira mwiyeretse? Baduhaye inka. N'ibindi inzoga 10. Tugaca tugenda mu Rusago tukaza kuriraho. Aho mwatambira hari mu ntara yahe? Muramvya. Muramvya bo waragiye nyene urashikayo. N'Ingozi. N'Ingozi. Ndaye nkuko Kamatari wewe ntiyiyereka bamugana. Bariyereka. Wari umaze kumubona ariko ariyereka? Neza gose. Yari umuntu muremure. Muremure. Muremure mwiza cyane. Mwiza cyane. Yaraterura n'ivewe yiwe. Ivewe. Akayishira hejuru gutya. Ivewe ntiyari imodoka. Yari imodoka. Yarashobora kuyiterura akayishira hejuru. Neza, yari umugabo w'ikijunja. W'ijunja gose. Waramwiboneye. Yego. Bakaheza rero bakabagabira. Yego, none akaranga nk'ako kwiyereka abubu ubona umengo ntibakibishizemo ingufu. Wobahanura iki? Ubu. Oya, n'ubu bariyereka. Yego. Tukabona ivyo bagira. Mugabo kera ntibagira bene ivyo. Oya, ubu zarahindutse ingoma. Zarahindutse. Kera vyari bimeze gute? Kera twerekesha isato z'ingwe. Mwaba mwambaye ishato z'ingwe? Nizo twambara. Mu kuvuza ingoma? Yego. Ingwe gusa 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 gusa. N'amasunzu y'ingwe nyene gutya. Niyo twashira mu gahanga. Izo ngwe zaba zavuye? Nizo twaza kurasa nyene, baza kurasa abaganwa n'abami. Eka. N'abazungu. Hama insato rero zikaba izo mu kucamo. Nizo bagira gutya, izindi tukambara gutya tugakenyera. Izo nsato rero baheza bakazita ngo iki? Zita insato nyene? Isato? Baje kuzikeba. Zitwa impundu. Zitwa impundu? Impundu twambara. Aha. Ari nzi impuzu na tukagendana n'inkinzo. N'inkinzo. Inkinzo twagenda dutwira gutya. Inkinzo gutya gutya. Muriko mwaba muriko muriyereka. Twiyereka n'inkinzo gutya. Aho mwiyereka ingoma canke ijya myiyereko? Turimo turatamba. Muriko muratamba. Tutarikana ingoma n'inkinzo. Byari biryoshe cyane. Mama we. Urakoze cyane Mutama, ndagushimiye cyane kuri iki kiyago. Urakoze cyane, ndagushimiye. Yego.